Te cevara beni baba. Bacayla. 17. Önüne geçemiyorum. Tamam mı? Evet. Güzel mi? Evet. Serbest. Bay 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 bay. Hadi. Ben de diyeceğim. Güle güle. Lan oğlum şimdi bir şapkam getireceğim. Ama يلا حراموني مستري دوش حراموني مستري Acaba kamera dikkatli olun. Biraz biraz daha öyle. Hacı hacı de hacı de. Ben de zam geldi. Eyvah da düşündüm. Hacı hacı Çek bir, çek. Çek bir belezi. Çek bir belezi. Çek bir belezi. 80. 70 kaç yolda? Mesela ben ne Tabii çekmişler.